Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada pihak jamé dari Meunasah Tanjong, kamoe meuharab neusaba dilée siat, karena rayeuk that adat peurumoh uroe nyoe geuyue seumapa. Adat Aceh nyoe Teungku bék tapeukeundu, bék lagée bimpu Teungku dimiyueb tapéh. Meunyoe geutanyoe nyoe taintat dara barô, seulalu beuleu Teungku lagée ureuëng barô jih. Ya. Mangat geuthée Teungku lé mak Teungku linto nyoe kasoe ngon seutré Teungku mangat geupeugléh. Ya. Nyoe silahkan kepada Teungku Jamé. Alhamdulillah, Teungku, syukur keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet laôt deungon daratan, nyang peujeuet insan banmandum manusia. Óh lheueh tapujoe keu sidroe Tuhan, seulaweuet sajan akan Saidina, seulaweuet saleuem keu Muhammadan, Rasul pilihan pangku laya donya. Deungon bismillah dilée kalam lôn kuphon. Dilée awai phon bak kamoe nyang barô troh teuka. Deungon ucapan, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Keu mandum syedara lôn nyang ka na uroe nyoe bak rumoh pesta. Saleuem mulia lôn cinta rihon keu imum gampông ngon pak geuchik nyang na lam desa. Ya. Mandum tuha peuet ngon tuha gampông, keupala duson, keutua peumuda. Alhamdulillah. Laôt Meureudu Teungku geupeugah jimeusu bakat. Geulumbang raya that tsunami barosa. Ya, ya. Kamoe di Meunasah Tanjong di pat, Teungku di Meunasah Agung nyoe pat. Nyoe meunurot adat peurisa hana jiôh beda. Ya, beda-beda pasti ya, Ibu. Sideh di Meunasah Tanjong kamoe nyoe alamat teumpat. Keuneuk meubeurangkat bak sambong saudara. Ya. Na Teungku kalon dara barô. Ya. Silut tari kan. Itu baru kamu di sini ganteng dulu. Nyoe dek dari silaku dara barô nyang kamoe jak intat. Ya. Jak peutrok hajat ureuëng nyoe dua. Teuma watée trôh keunoe neupeugah ka pula, ka lheueh istirahat lom di miyueb tenda. Rauh ka teutôp kamoe hajat lé meulewat. Rayeuk that adat lagoe sinoe Teungku, hantom lagoe lagée nyang ka-ka. Di kamoe sabu ka rayeuk adat Teungku, meunyoe adat Teungku. Adat dara barô di ureuëng nyan kamoe pih hana kalah that. Ayo, ayo. Cukôp teucakap ureuëng nyoe dua. Ka beutôi, Teungku. Lagée kheun ureuëng Meulayu nyoe Teungku. Si kain batik bali di Padang, kain selendang benangnya sutra. Di sini cantik, di sana tampan, bagaikan pinang dibelah dua. Kapal berlayar ke Pulau Pinang, itik berenang mandi di kali. Betul. Sudahlah lama mereka tunangan, baru sekarang menjadi suami isteri. Jalan-jalan kami kemari, jalannya sunyi, rumahnya rapat. Memang Abang Muhammad sudah dari pagi menanti. Betul. Adik Doli hari ini kok datangnya terlambat? Ya, jadi terlambat, Bang. Kalau ada timur jamun, Nabi Bu. Ya. Ya, kalau masak pada ditemu, suah dapat laju pada bujai. Atau ditunggu lah anak lancar bahasa Melayu, ini takat lagi dengan bahasa Aceh. Yang bahasa Aceh, Teungku. Óh musém timu Teungku ka labôh pukat, óh musém barat geulumbang raya. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that-that, memang ka teulat kamoe meuteuka. Beuthat beuneudoit ureuëng nyang neucarôt ngon neuupat, nyan jeuet kamoe niet beulukat ngon asoe kaya. Óh noe meumada bak kamoe di Lasiat, lôn tulang meuhat keu po rumoh lôn neuk deungoe haba. Insya Allah, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deungon bismillah lôn mula kalam, ngon nama Tuhan nyang that mulia, nyang that peungaséh dan lom peunyayang, nyang that murahan gaséh keu hamba. Ka sifeuet Rahman ka neubi rijang, ka sifeuet Rahim óh dudoe teuma. Ureuëng nyang mukmin syeuruga neupulang, nyang hana iman dalam nuraka. Beutôi. Alhamdulillah, Teungku, syukur keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet laôt deungon daratan, nyang peujeuet insan dum manusia. Teuma óh lôn pujoe Teungku keu sidroe Tuhan, seulaweuet sajan akan Saidina. Seulaweuet keu Nabi nyoe saleuem keu insan. Waalaikumsalam Teungku, uroe nyoe lôn seutôt sapa. Göt, Teungku. Waalaikumsalam Teungku, lôn jaweueb saleuem. Nyoe tanda ulôn kheun uroe nyoe syarat mulia. Yoh masa Nabi dilée ka lheueh neukheun-kheun, soe nyang jaweueb saleuem, saleuem meunaleueng Tuhan bri pahala. Kru seumangat nyang patut sambinoe, pakon teulat that uroe keunoe troh teuka. Peue na halangan Teungku mat neujak keunoe, kamoe disinoe ka susah lagée na. Lalu kalai dupeue ka jitot lé uroe kamoe ka rangoe bak pèh-pèh syedara. Alhamdulillah, ibu bapak ka troh langkah keunoe deungon izin Po ka troh neuteuka. Walaupun jarak dari Meunasah Tanjong neulangkah keunoe, neudong sak bapak droe di miyueb tenda. Jadi kamoe piôh umpan. Ka meunoe adat meuhat bak kamoe, adat Aceh nyoe dilèe ka nyata. Di masa jameun dilèe ka buda ka beusoe, adat Aceh nyoe dilèe phon kana. Po teumeurôn teungku nyang peukong adat Aceh nyoe, tapi bak masa jinoe ngon tugas geutanyoe ureueng MAA. Ya. Adat bèk turun teungku, huköm bèk peuleueh meunan geukheun po lé ureueng tuha. Meunyoe ka ada adat teungku, pat tajabloe jinoe nanggroe Aceh nyoe teungku ngon peue tapeusa. Ngon tapeusa. Ngon tapeusa. Teuma hana situwoe teungku penghormatan ulôn tuan keu ketua rombongan nyang barô teuka. Óh lheueh nyan teuma penghormatan ulôn keu keuchik gampông ngon imum desa, ketua pemuda waréh ulôn, kepala dusun dan rombongan nyang barô teuka. Jroh. Bunoe na teungku peutong laju bacut. DO. Di kamoe na sahabu teungku nyoe ada hanjeuet peubrang teungku, bukan ada. Meunasah Agu teungku kampung halaman, Bang Muhammad Bimbang di bawah tenda. Duduk termenung-menung pujaan, memang Dek Dewi datang hari ini teungku terlalu lama, ya teungku. Tidak kangen. Jalan-jalan teungku ke Kota Padang, singgah sebentar di Bukittinggi. Abang Muhammad tidak marah bila Dek Dewi terlambat datang. Yang penting teungku nanti malam jangan tidur sendiri. Kapal berlayar teungku ke Pulau Kedah, belok haluan Pulau Semadu. Nyoe pantun Melayu teungku cukup lah sudah, pantun Aceh sekarang ka kita hadu. Jadi teungku. Ya, ya. Lalu kuneng ôn teungku di gampông Sibeh, dari Meulukeh Pasi Kunaya. Di kamoe dari pihak Linto Barô uroe nyoe memang ka trép that meupreh-preh. Lôn pike si hana jadi dara barô dari Meunasah Tanjong keunoe teungku ya abang. Jadi teungku. Di ngieng Linto Barô nibak di preh-preh. Budak-budak jikali lé ka nibak muka. Nyang kon salah budak awai teungku cek ho nanggroe beuladeh kamoe jamita. Bapak kena gedong ni muka. Kamu kan itu acara paling kecil teungku. Ku seumangat ramah raya saleuem teungku tak guna buta mulia. Karena teungku belum sambut tempat di pihak tempat kamoe nyang muda balia. Nyang po dara barô ka trok teungku nyang ka. Masinan siat dilée di luwa. Raus ka lôn trok anjilée teungku lewat nyoe ka lagée adat di kamoe di Meunasah Agu ubé nyang kaka teungku. Hek, tapi ngurma adat. Nyoe teungku. Indok ateueh glé teungku sabe na kilat uji raya that musong keu bangsa. Teuma na pulôn tanyong bak teungku siat, padum teungku beurangkat dara barô dari Meunasah Tanjong keunoe teungku nyan abah. Awai dah, oh. Watée trok keunoe teungku watée pih ka teulat, peurék na mangat bak teungku kira-kira. Janji masa nyan poh 11 teupat, nyoe ka poh 11 lewat baru dua leubah. Mencuekin bak jalan. Peue na rot teungku pakèk nyang jilambat jeuet peugot awak cit teungku peurintah. Meunyoe jeuet lagèe teungku cak jeuet teungku pakak ka jeuet teungku lah keubah itu para. Meunyoe pih ka maté teungku nyang ka jeuet keubah lan jrah, bèk marah-marah kamoe nyoe di sinoe bak uroe pesta. Berat tu, betul. Ada meudeh teungku tu meunyoe ka teulat, kan jeuet HP siat meukeue abah. Teungku siapa nyang meuki meunak lagèe pejabat hana keureuja. Ata teungoh bloe HP teungku bèk tham karak-karak karong peusepat HP Cina. Cuma di HP teungku cukup tham meukilat, tapi sal bakat sinyal jana teungku. Kawan tak HP drone. Maka kamoe peunumpang meubeuda nyang saat lôn pulang mahat lôn keu jamé di Meunasah Tanjong lôn deungoe haba. Ya. Kuala Idi teungku bangka teupèh-pèh. Ya. Kuala Aceh uroe nyoe bangka geupulang. Jak intat dara barô nyoe hanjeuet han jadeh. Dalam teuka neupreh uroe nyoe neupeugöt acara. Nyoe, nyoe. Kan salah linto barô nyang teungku sang beudak kali lé. Apa situ jalak lom salah awak koleh kon beudak lom bisa. Kalau kita nyang beudak kan jak pesan bang adeh. Inoe Aceh jeuet dah baraga. Betul. Haji pang muliang ka hana ék tajak éh geudong. Kena barang. Baru kau suara. Bukan dah dara barô kamoe. Hana boleh. Tapi cukup that bèrèh, ni lagèe Preity Zinta. Ya, ya, ya. Dia mulia. Musém keuneungsa teungku jitôh boh bakoh. Ya. Musém keumeukoh jitôh boh ara. Betul. Peukara jak intat dara barô kamoe bunoe cit awai that neubeudôh. Lheueh seumayang suboh cit nyan meujaga. Ya, situ teungku. Teuma watèe trok keunoe nyoe pih nyang ka lagèe tabôh. Neukala roh-roh dara barô ka beu jijôh, ka beu jitreun bak aneuk mata. Laôt meupantai teungku sabe na bakat. Geulombang raya that, umieng kuala. Ya. Kali lagoe lôn HP bunoe poh 8 lewat. Pakon meusiat teuma neuceuôt haba. Peue cit na HP sabe na saboh dapat, dan meudeh nyoe utang ngon bapak neurimong lagèe pulsa. Keuneuk teuntang mawöt teungku sicum beutôi that. Ya. Kadang sicum diarap beutôi lé ureueng nyoe baroesa. Kadang sicum teungku nyang ka putôh kawan. Barô meudak that nyang merek ajoe ba. Nyang merek lagèe nyan kamoe nyang masa lentong nyang meukat hana meukat pakat. Kadang nyang ada sapa nyang keluarga. Tajak lôk sukon jalan keu rutoh. Óh watée tawoe rot simpang Dama. Ya. Kamoe di gampông meulangkah keunoe, nasib muba bungong jaroe si ala kadar. Ya. Na ranup sisupéh ngon bakong asoe, malam beutamah dudoe deungon bajék haluang. Teuma lam bungkôh laén nyan hana lôn tuan teukuasoe. Eunteuk Teungku kalon keudroe watée neubuka. Ya, insya Allah. Nyan kheueh eunteuk Teungku bagi di deuôk sapo, bahwa ngeujeuet po mangat geurasa. Ya. Asoe Teungku cok, bungkôh Teungku pulang, bék jeuet keu utang antara bisan mandua. Ya, insya Allah. Lam krueng rot sukon Teungku jimudik singkoe. Krueng ara teundo Teungku jimudik dua. Teungku bék beungéh keu lôn uroe nyoe nyang lôn tanyong nyoe bak rumoh tangga. Jeuet. Adat ngon huköm Teungku bandum beumeuho sabab kawön nyoe geupeugah kon pura-pura. Ka nyan lagée nyan. Nyoe buet meu'en-meu'en teuma nyan. Kalau beungéh jeuet Teungku tapula mamplam nyoe, kalau beungéh dang Teungku tapula ruti. Bék bacut beungéh singoh ka bukon bajée kuplueng lé meudang bacut seurahan lakée lé tali. Toh masa tanjong gak akai Teungku hana meunan. Auto surah inong Teungku peuteumé lam auto surah agam Teungku di luwa. Hana potongan nyan bak kamoe Teungku. Teuma meunyoe kamoe pat Teungku ada kong urusan mandum nyan Teungku kamoe pat kudu. Di luwa rumoh raja Teungku na geupula bungong tanda na inong bak Teungku sak aneuk dara. Teuma sigohlom na idin bèk dilèe Teungku tamong na phon tanyong bak krak haba kan jeuet Teungku. Ka meusidroe krek tu jeuet, kamoe titik kamoe jak ka siap. Meunyoe ka na idin bak lôn teuma nyang nyoe keu soal bungong rumoh nyoe kamoe nyang mita. Bungong mangatai Teungku hana bèk meuang barokah meusom dalam istana. Bèk daan keumbang seulala ngon inong meusaboh sidom bèk troh jitika. Nyang keuh bak peureudèe Teungku jicom bèk mantong nyang keudeh peurunoe bak ulama. Teuma meunyoe linto barô nibak kamoe seuneuk ureueng po nyoe cucoe ulama. Aci lôn teupeu. Na geujak bapeue Teungku gantong keudeh ulama nyoe teuma 'oh dudoe Isa Malanga. Adek kamoe keuh na kureueng. Leubeh na kitab Teungku ka bèk meurunoe kitab nyoe, insya Allah Teungku hana lé jak kira Teungku nyoe. Kata man, eh? Nyoe Teungku. Leupah na leupie Teungku alu ie putéh. Krueng alu nireh bangka meuranjau. Teuma watèe lôn deungoe haba Teungku Blang deuh hana teungoh lôn éh Malanga uroe. Beutôi meunan. Bunoe na Teungku peugah na Teungku sitalam tuwéh, teubai ngon leupie na picék asa. Nyoe, BO. Nyang ka neupo Teungku nyang beureuek that teurimong geunaséh. Aléh pike man sideh keuneuk ba nyoe. Akan teutapi ulèe lôn ngon geutanyoe peudeh. Ka ék jeuet meunan. Bak lôn bagi kuéh lôn sapo. Maka habéh sidroe ni. Ka Teungku bagi keunoe, Teungku bagi keudeh, Teungku meucéh keudeh Teungku jak peurunoe kamoe. Ka salah lôn. Soal lôn bagi Teungku bak bandum babeh sina liwari di rumoh nyoe. Uroe nyoe Teungku bèk tan mabeh éh noe keudeh bèk Teungku peukaco balon. Brat buet rupanya. Takot iboh jih Teungku talaya kumpam nyoe, takot iboh blang Teungku talaya keudeka. Peue bak barang peurunoe kabeh neujak urai, kabeh neujak peutrang ata droeneuh bah. Ka neupeugah na neupo keu